Tengo esta pulsera que se activa cada vez que mis alumnos dicen una mentira. Hola, profe. Vamos a probarla. Es que mi perro estaba enfermo. No, dime la verdad, ¿por qué llegaste tarde? Ay, profe, es que me quedé dormido. ¡Ja! Lo sabía, dirección. Ay, ¿cómo lo supo? Chicos, teníamos tarea para hoy. No, profe, para hoy no. ¡Ja! Con que mintiendo, Valeria, si había tarea, saquen el cuaderno que la voy a revisar. Ay, justo yo no la hice. Uy, tengo mucha hambre. ¿Quién está comiendo en clase? Más vale que me digan. Yo no fui, profe. Hasta aquí puedo sentir el olor a comida fuera de mi clase. ¿Cómo nos descubre todas las mentiras? Intuición.